aquí está la neverita. No tiene asa, pero tiene esto que se puede sujetar y transportar fácilmente. Y para abrirla se cierra herméticamente por el imán que tiene aquí. Aquí tenemos el libro de instrucciones y aquí tenemos los cables. Nos proporciona un cable que va directamente a la toma de corriente de casa y otro para el coche. Tiene aquí la entrada para el coche y la salida de la nevera. Bien, luego aquí hay otro. Esto es, vale, esto es para encajarlo aquí. Esto es para encajarlo aquí. Pues si ahí se quiere poner algún accesorio, alguna crema o algo que tiene que estar refrigerada. Esto se puede quitar para que cierre bien y poder meter 6 latas y no tropiece aquí con esto. Esto también se puede sacar, la bandejita esta, si se necesita. Voy a meter 2 latas, las voy a poner de pie. Vale. Y voy a enchufarla. Conecto esta clavija a la neverita y esto a la corriente. Y ahora lo vamos a poner en la posición de frío. Se enciende la lucecita verde que nos indica que está enfriando. Sí que se aprecia, estoy notando en el ventilador que echa aire, o sea que está empezando a enfriar. Si lo pongo aquí arriba, 1,3. Si lo coloco aquí, 1,5. Si lo coloco aquí abajo, sube a 2,3. Y aquí abajo del todo, sube hasta 4,6. Así nos marca 4,2 y aquí arriba 10,3. Caben perfectamente 6 latas, 2 aquí arriba y 4 abajo. Pero cuantas menos latas, enfría mucho más. Está más fría siempre la parte inferior que la parte superior y que la puerta. Vamos a ver por detrás, porque eso está más caliente. 24 y aquí 27. Vamos a sacar una lata y la verdad es que está bastante fresquita. No sé si se aprecia el vaho del frío. Está muy bien para enfriar las latas, los refrescos en el lugar de trabajo si no tienen nevera. Es bastante funcional. Aquí tenemos una pequeña nevera para llevar, para lugares pequeños, como en dormitorio, en escritorio, en despacho, en el que, tiene una capacidad para 2 latas o accesorios. En este caso, viene con una bandeja para separar y espacio, pues eso, para 2 vasos pequeños, 2 latas de refresco o de cerveza y cosas arriba. Tiene esta pequeña bandejita en la puertecilla para colocar aquí y se cierra herméticamente con un imán, que la verdad que está bien. Lo que sí, verdad que no me agrada mucho son 2 cosillas: la manivela, que eso se va a romper rápidamente, y que la parte inferior no lleva antideslizante, por lo cual a la hora de intentar abrir me llevo la nevera, por lo que tengo que usar las 2 manos, una para sujetar la parte de la puerta y la otra para no mover la nevera. Lleva la toma de alimentación, otra alimentación para vehículo y el encendido y apagado, ¿vale? La verdad que está bien. Lo que no sé por qué ponen caliente. ¿Será porque calentará? No sé. Yo lo he probado en frío. Y la verdad que he metido un vaso y ha enfriado bastante. Ha tardado, pero es normal. Es como una nevera de casa. Así que está bien. Ahora mismo está frío, porque lo llevo bastante rato. El exterior no se ha enfriado, o sea que se mantiene la temperatura ahí metido. So here it is when it's open.
You can take the shelf out inside. So you've got a little in there. Yeah, I think it's perfect for what I want it for. It's to go in a bedroom, it's to keep some juice cold at night. That's the back of it. Haven't used it on the warm function yet, but so far so good. Doing a review. So just going to give you an idea of the size of it. There's a cup of tea. Okay, so it's perfect for going in a little bedroom wall next to your dressing table if that's what you need it for. Mami, perché